U Kupusini, najmanjoj mesnoj zajednici u opštini Velika Plana, jedan deo ove izuzetno razuđene mesne zajednice dobio je novu trafostanicu, koja će u mnogome poboljšati snabdevanje električnom energijom. Pre par dana smo završili radove na izgradnji visokonaponske mreže i postavljanju betonskih stubova, kao i na izgradnji trafostanice koji pokriva deo Radovanja i Kupusine, dužina linije oko 900 metara, a pokriva 12 domaćinstava. Vrednost ugovorenih radova između mesne zajednice Kupusine i Elektromorave iz Velike Plane je 2.916.000, od čega je učešće mesne zajednice Kupusine bilo 690.442 dinara. Ovdje bih iskoristio priliku da se zahvalim javnom preduzeću Plan iz Velike Plane, kao i Govedarović Miodragu iz Kupusine, koji su učestvovali sa 50% od dela koji je pripadao mesnoj zajednici Kupusine. Ovdje je bila slab napon, kao i linija koja je dotrajala, koja je išla od centra Radovanja prema ovom delu. Sada je linija rađena od visokog napona koji vodi za Kupusinu. Pored ove kapitalne investicije, u ovoj godini planiramo još proširenje vodovodne linije na nekih 20 priključka, kao podasipanje svih malskih puteva i izgradnju asfaltnog puta koje vodi od centra sela do seoskog groblja.